صديقاتي السلام عليكم. كما وعدتكم قلت لكم ندير لكم واحد درس في هذه الرياضيات تحت عنوان لو طونجون دان سيركل، مماس الدائرة. لنبدأ على بركة الله. Nous allons découvrir trois états différentes du cercle C et de ligne D. إنشاء مماس للدائرة في نقطة. Maintenant, on va dessiner trois cercles. La première, la deuxième et le troisième. On va mettre le centre O et le cercle C. Centre O, centre O et le cercle C. Maintenant, on va dessiner le ligne D. La ligne D, le point A. Dans le troisième cas, on va dessiner la ligne D comme ça, le point A et le point B. Donc, premièrement, dans le premier cas, nous montrons que D n'appartient pas au cercle C. Au cercle C. Deuxièmement, dans second cas, nous montrons que la ligne D appartient au cercle C, au point A. Troisièmement, dans la troisième cas, nous montrons que la ligne D se coupe la cercle C en deux points différents A et B, que la ligne D se coupe
le cercle C en deux points différents. A, B. Propriété 1. Propriété 1. Si le rectangle D si le rectangle D est perpendiculaire au point faisant point fescon O A O A O A au point A D est tangent au cercle C dans A. Propriété 2. Propriété 2. Propriété 2. Si la ligne découpe le cercle C, si la ligne découpe le cercle C, coupé en un seul point, par exemple, de point A. De point A. La ligne D. La ligne D est appelée la tangente du cercle C. En A, on va dessiner le tangente d'un cercle. On va dessiner le centre O et le rayon R. Un tableau. On va mettre la mesure. Le mesure B. Et on va grandir. On va dessiner et
On va dessiner en B. D'abord نصايبو مماس دائرة. نصايبو هنا B هي في النقطة B. النقطة هي. دابا غادي نصايلو النقط فيما بينهم. وهكذا حصلنا على النقطة C، النقطة L، والنقطة A، ولا لين D. دابا حصلنا على مماس الدائرة. فاش قلنا dans le premier cas nous montrons que D n'appartient pas au cercle C، قصدنا بالنسبة للحالة الأولى نبرهن أن D لا ينتمي إلى الدائرة C في أي نقطة. وبالنسبة للحالة الثانية dans le second cas nous montrons que la ligne D appartient au cercle C au point. بالنسبة للحالة الثانية نبرهن أن المستقيم D ينتمي إلى الدائرة C في نقطة وحيدة وهي A. بالنسبة للحالة الثالثة dans la troisième cas nous montrons que la ligne D se coupe le cercle C en deux points différents A B. بالنسبة للحالة الثالثة نبرهن أن المستقيم D يقطع الدائرة C في نقطتان مختلفتان AB. في نقطتان مختلفتان AB. الخاصية الأولى la première propriété. Si le rectangle D est perpendiculaire au point Fesco OA, au point A, D est tangent au cercle C dans A. الخاصية الأولى تقول إذا كان المستقيم D عموديا على حامل الشعاع فإن OA في النقطة A فإن D هو مماس للدائرة C في نقطة A. La propriété 2. Si la ligne D coupe le cercle C en un seul point, par exemple dans le point A, la ligne D est appelée la tangente du cercle C en A. الخاصية الثانية تقول إذا كان المستقيم D يقطع الدائرة C في نقطة وحيدة مثلا A فإن المستقيم D يسمى مماس الدائرة يمسها في نقطة وحيدة ويسمى مماس دائرة. أصدقائي صديقتي كنتمنى نكون وضحت لكم الدرس بما فيه الكفاية. إلى عجبكم الفيديو ديروا لايك وبارطاجيو مع الأصدقاء ديالكم. كنوعدكم دائما غيكون الجديد.